Culavyūhatutt ပါဠိတော်။ Dvgaṃ dvgaṃ diṭṭhipaṭipaṭṭhānaṃ vicikicchā nānākusalā vadanti. Yo evaṃ jānāti taṃvedi dhammaṃ, idappaṭigho makevalito. Evampi vicikicchā vivadayanti, bālo baro akusaloti cāhu. Tisso nu vāro katamo imettaṃ, sabbevāhime kusalā vadānā. Parattacedhammamānānujānaṃ, bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnapaññā, sabbevime diṭṭhipaṭipaṭṭhānā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivarā, tā santuṭṭhā paññā kusalā mūsikmā. Na tesaṃ koci parihīnapañño, diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Navāhametaṃ satthiyanti brūmi, yamāhu bālā mithu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimakārussaccaṃ, tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamāhu saccaṃ satthiyanti eke, tamāhu aññe duccaṃmusāti. Evampi vicikicchā vivadayanti, kasmā na ekaṃ samaṇā vadanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatthi, yasmiṃ pajāno vivare pajānaṃ. Nānā te saccāni tayaṃ ṭhunanti, tasmā na ekaṃ samaṇā vadanti. Katamā nu saccāni vadanti nānā, pavāriyā te kusalā vadānā. Saccāni sutāni bahūni nānā, udahu te sakkamanussaraṃti. Na heva saccāni bahūni nānā, aññatra saññāya niccañci loke. Sakkacca diṭṭhitu pakappayitvā, saccaṃmusāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate museva, etesu ca nittayavimānadassī. Viniccaye dassanā pahaṭṭhamāno, bālo baro akusaloti cāha. Yeneva bāloti paraṃ dahati, tena sumanaṃ kusaloti cāha. Tayamāttanā so kusalā vadāno, aññaṃ vimānesi tadeva pāva. Atisāradiṭṭhiyā vā so samatto, mānena matto paripuṇṇamānī. Tayameva sāmaṃ manasā abhisittho, diṭṭhihi tassa tathā samattā. Parattacehi vacasā nihīno, tumo saha hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ viragū hoti dhīro, na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yābhivadatti dhammaṃ, aparattā sotthi makevalite. Evampi diṭṭhiyā puthūto vadanti, sandiṭṭhirāgena hi te viratā. Idheva sutte iti vādayanti, naññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puthūto nividdhā, sakkāyane tattha saraṃ vadānaṃ. Sakkāyanevāpi saraṃ vadāno, kamittha bāloti paraṃ daheyya. Tayameva so merakāmāvaheyya, paraṃ varaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Viniccaya dassanā sayaṃ pamāya, uddassa lokasmiṃ vivādameti, hitvāna sabbāni vinicchayāni, na merakaṃ kuppeti jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Culabyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့သော Culavyūhatutt ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Culavyūhatutt ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပွားများနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွင်စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culavyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Culavyūhatutt ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြားဖြားသို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Culavyūhatutt ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပွားများနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွင်စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culavyūhasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. Culavyūhatutt ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်သို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Culavyūhatutt ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပွားများနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွင်စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. သာဓုပါဘုရား။